Waduh. Saluran air gua kenapa jadi pada mampet begini ya? Bener-bener dah. Pada buang sampah sembarangan aja sih. Mana sampah-sampah plastik lagi. Aduh, bikin kerjaan gua aja dah. Neng, duduk dulu, Neng. Gimana, Bang? Ini di sini aja dulu lah. Ya udah dah. Tuh. Neng. Apa, Bang? Ini gimana ya, Abang bingung, Neng. Kenapa? Ya masalah hubungan kita ini. Iya ya. Kan Neng tahu sendiri, Neng. Baba Neng nggak setuju sama hubungan kita, Neng. Ya, Abang juga orang susah. Oh no. Gimana ya, Neng? Kalau masalah susah mah, Bang, itu mah sama aja. Yang penting kan Abang orangnya soleh, baik. Saya cinta sama Abang. Wow. Udah dah, sekarang mah kita jalanin dulu aja ya, Bang ya. Ya udah, alhamdulillah kalau Neng masih nerimain Abang mah. Iya. Abang ngomong-ngomong mau ketemu Engkong dulu nih ya. Ya udah udah. Lama nih Abang nggak ketemu Engkong. Iya udah. Ya. Iya. Ayo, Neng. Ayo. Engkong itu. Oh, itu Engkong Abang? Iya. Oh. Assalamualaikum, Kong. Waalaikumsalam. Lu, Cok. Lalu sama siapa itu romannya? Bodoh banget. Wow. Lu inget kayak nyai lu mukanya dulu. Iya nih, Kong. Nih, kenalin dedemanan ayeh. Oh. Oh iya. Kong. Oh, ini calon lu? Iya, Kong. Oh. Lah, kalau nggak salah ini anak juragan Edi kan? Iya, Kong. Oh, iya dah. Oh, ini ngkongnya si Cocok. Oh, iya, Kong. Ini ngkong aja, Neng. Oh, iya, Bang. Iya. Dulu mah ngkong dia direbutin sama orang kampung sini. Iya. Sama cewek-ceweknya. Iya. Nah, udah. Iya. Iya. Kalau ke gubuk dulu ya ngobrolnya yuk. Iya. Ayo, Kong. Yuk. Ayo, Kong. Aduh, rumput baru kemarin dibersihin. Ini udah tumbuh lagi, tumbuh lagi. Kalau duit tumbuh enak, jadi orang kaya. Oh, gua ngambil pacul dulu dah. Aduh, kerja bertahun-tahun begini aja, jadi tukang kebon, gaji kagak naik-naik. Jadi orang susah mulu hidup kayaknya begini mulu. Mana juragan ngomel mulu, pengen kerjanya bersih aja, gajinya kagak tek-tek ya. Aduh, nasib orang susah begini mang. Aduh, kapan ini jadi orang yang berhasil kayak orang-orang gitu? Bang Mijan ngapa sih lagi ngedumel aja? Neng, enggak. Lagi ngomongin aja ya? Apa, ini mah lagi ngomong sendirian aja, lagi nyeritain hati. Bang Mijan, sini dah. Ayo mau cerita. Sini dah. Boleh. Ini Bang Mijan duduk. Iya, Neng. Gini Bang Mijan, sebenarnya Aye mau minta pendapat sama Abang. Boleh aja, Neng. Mau minta pendapat apaan emang? Gini, sebenarnya kan Aye udah lama nih punya dedemenan. Wow. Coba ceritain dedemenannya emang orang mana sebenarnya? Ada pokoknya orang deket, ini mah orang deket. Aduh, katanya orang deket. Jangan-jangan gue ini, kok gue jadi grogi begini ya? Oh no. Emang kalau jodoh mah nggak kemana. Menurut sono aja, menurut sini lah ya lagi ngomong. Orang deket sini ya? Iya, ada orang deket, ada demenan aye. Nggak salah lagi deh. Nggak salah lagi apaan, Bang? Kagak. Oh, lain. Ya, abang mah, Neng, nerima aja. Nerima apaan, Bang? Lah, Neng katanya orang deket. Ya, iya, maksud aye mah orang deket. Ituan orang kampung sini, bukan orang jauh-jauh. Kirain abang kan. Ya, abang mah ada-ada aja. Waduh, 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 kerjanya malah ngobrol baik. Gaji aja pengennya gede, ngobrol mulu kerjaannya. Ini si Neng ngajakin saya ngobrol. Boyot, jangan ngobrol-ngobrol sama orang susah, nantinya lu ketularan susahnya. Emangnya saya pano, juragan, ketularan. Teh, pakai ngebalikin lagi lu. Kayak iya aja kalau dikasih tahu sama gua. Jangan ngobrol-ngobrol sama dia, nantinya ketularan susahnya. Ya. Ah, mana? Masuk. Iya, Be. Maaf juragan. Udah sana kerja lagi. Ngobrol mulu kerjaannya. Gaji aja pengen gede. Udah sana kerja lagi. Bukan begitu juragan. Tadi si Neng ngobrol sama saya, curhat masalah Dedemenannya. Lah emang cerita apa aja dia itu lo, bocah? Udah begitu doang. Ah, elah, udah kerja lagi aja. Udah, Ya, iya, jangan jangan. ngurusin masalah bocah. Kerja lagi. Bapak, buruan Pak. Katanya mau ke rumah calon bini aja. Lama banget. Bapak. Iya, sabar apa? Buru. Ya Allah, ini anak ya. Sabar apa? Gua belum rapi pakai baju. Ah, Ayo. Ayo ganteng nggak, Be? Pak, ya iya anak bapak ini kayaknya ini. Bapak ini kayaknya anak ganteng banget ini udah. Mana gagah banget lagi itu. Kayak alias lo kayak. Lah iya, rumahnya bisa aja tolong. Ya, ya Allah. Ya, emang di mana rumah demenan lu? Lah kan bapak yang mau ngajak masalahnya. Iya, gua lupa. Ya. Sabar apa itu? Ya, ilah, jangan ngiler apa lu meteng ya. Ya Allah. Mana udah buat obat itu lu kantongin itu. Ayo Bapak. Ya elah, ya Allah. Begini aja dah. Kalau gimana kalau babak dah yang kawin dah, yang gantiin dah. Kalau malu kan udah lama meninggal. Ah, bapak mah begitu. Bapak kan udah pernah, saya kan baru pernah nyoba secelup dua celup. Ya elah, Allah, ya celup bapak. Ya udah, tenang ya gua nutup pintu dulu. Udah bro. Anak ya, ya. Sini ya kagak ada sabarnya. Ya ilaha illallah, iya. Ayo. Ya ilaha illallah, sabar apa lu? Kayak tahu aja rumahnya. Lah kan bapak. Bapak. Ya iya. Bro. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lah lu ngapain pakai naik nih pintunya? Iya, Pak. Ya, anak berkatakan banget ini. Ayo, kayak dulu, Pak. cacing kremi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang apa? Lu yang nyautin. Habis lama banget gua udah pelong-pelongan banget, Pak. Ya Allah, nggak, kalau bukan anak gua gajet juga lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong, ada orangnya, Tong. Lu sabar makanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Juragan. Iya. Apa kabar? Apa kabar? Apa kabar? Baik. Ini siapa ini? Nah, ini anak kita ini. Iya, saya. Jangan, Tong. Ya Allah. Jangan malu-malu apa kayak dijilat. Masuk. Ayo, Tong. Masuk, Tong. Masuk. Ya. Mana nih nyalo nih? Masuk. Ayo, masuk, Tong. Sini, Tong. Duduk. Iya. Ya. Ayo, duduk. Iya, masuk. Duduk. Ya, pakai cara duduk di bawah. Di atas, Bang. Emang begitu, dia memang sopan banget. Dia memang. Ganteng banget. Duduk di atas, duduk. Foto, diam-diam situ, Tong. Ya, Pak. Begini, Juragan, sesuai dengan omongan kita yang dulu. Nah, ini anak saya nih saya bawa, saya mau amprogin. Coba itu. Ya udah nggak nahan. Oh, iya. Jadi yang dulu kita pernah omongin dulu ya. Betul, Juragan. Iya. Iya, emang udah waktunya emang ini sekarang. Iya. Bocah juga sekarang ada. Iya. Ya, marilah ada tamu ini keluar. Si bapak lu. Ada juragan tuh. Juragan. Iya. Astaga, la ilaha illallah. Oke, salah, bukan ini. Sabar, Tong. Itu nyak bakalan nyalo. Iya. Saya bang, diajak sahabat saya sama dia. Maklum dah ya. Namanya anak satu-satunya. Ngomong-ngomong anak juragan mana ya? Oh iya ada, ntar saya panggil dah. Oh iya, kemarilah. Iya, Mari no. Nih. Ada juragan ini, ada juragan nih. Tuh. Oh, bahan laki lo tuh. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sah! Ya, Sabar lu, ini mah belum. Ya elah, sabar tong, sabar lah. Udah ya. Iya, ntar lu bakalan nikah. Ini si Mijan kemana? Si Mijan panggil lah, ada tamu. Mijan ini, mana ini? Ini tamu tong nih. Ah, orang pengen air apa kemarin? Neng. Tamu. Gaji lah pengen gede. Ya, ayo Allah, kita mah jangan diairin, emang kita apaan? Nah, kita diairin. Ya, itu maksudnya disediain air minum. Oh, begitu. Ya. Neng, Tahu itu begitu rupanya. Iya juga baru lihat itu. Tahu itu babang ketemu di mana sih itu kayak begituan ya? Ya, itu ketemu di mana? Itu lo lihat perempuan itu bocah. Diseduhin. Apa tong? Pelan-pelan. Ya Allah. Babang lu, itu gimana tuh bocah? Beh, itu siapa sih Beh? Rumahnya begitu banget, cebrik banget Beh. Tahu itu, kelihatannya. Babe. Gede banget Beh. Ih, sunatnya ih. Itu boleh jodoh dari mana kali itu babe? Remos banget, bocah remos itu. Biarin dia begitu ge, yang penting dia orang kaya, anak juragan dia, orang kaya dia itu. Gimana nih juragan? Nah, kan udah ketemu nih. Kapan kita tikain ini anak? Ya kalau saya mah terserah juragan. Ya, kalau masalah Gimana duit mah baiknya? gampang. Ya, Ya, percaya kalau dah. juragan kagak punya duit, saya yang biayain. Ya, percaya udah terserah juragan itu mah bagaimana baiknya. Iya, pokoknya mah yang penting anak-anak nih pada nikah. Mantap dah. Nikah Beh, maksudnya nikah sama siapa? Nah, sama dia anaknya juragan, anak orang kaya itu. Enggak Beh, enggak mau Beh, orangnya begitu banget. Karena orang kayak begituan Lah, rupanya. emang apa kalau nikah sama dia? Anak juragan, Enggak Beh, anak orang pokoknya kaya. enggak, ayo udah punya calon sendiri Beh. Punya calon, siapa itu calon lo? Ada Beh, ayo enggak Ah, mau Beh sama dia. Anak orang kaya apa anak orang susah? Gua kagak kalau orang susah mah. Harus orang kaya, harus sesuai sama keadaan kita. Enggak, Beh, nggak mau, pokoknya enggak mau Beh, enggak mau. Dengerin dulu. Bocah. Coba lo pokoknya lo kerjaan anak lo. Aduh. Bagaimana itu juragan? Kayaknya bocah kagak demen itu sama anak kita. Udah, itu mah urusan kita berdua orang tuanya. Gampang masalah bocah mah, ntar kita atur. Oh, ya kalau begitu mah baik dah kalau gitu mah. Kita balik dulu dah. Ya udah dah kalau gitu kita dah. pamit Ya, nih ya, ya, pamit ya, ya. ya. Kalau gitu kita pamit ya. Ya udah dah, kalau gitu dah. Ya dah. Ah. Astagfirullahaladzim. Dia tidur. Tong. Mana ngiler lagi, malu-maluin aja. Udah, saya mau di sini aja, Mbak. Enak, Adam. Udah no, bini lu udah ke rumah. Udah. Ayo. Ayo. Bang Cocok. Loh, Neng. Ayo mau dijodohin Bang sama itu anaknya juragan Sirom. Ayo nggak mau Bang. Dijodohin. Iya, Bang gimana ini Bang? Ayo nggak mau Bang. Bang. Neng, dengerin abang Neng. Namanya orang tua itu pasti nyariin jodoh buat anaknya yang buat terbaik buat Neng. Lagi juga, abang kan orang susah Neng. Ya, Be, ayo nggak mau Bang. Ayo maunya sama Abang. Udah sekarang Neng turutin aja apa kata orang tua Neng. Mungkin itu yang terbaik. Pokoknya, Buset di sini pen ini. ya, Si bocah dicariin. Rupanya dia ada di rumah si Coco. Lalu babanya nyariin. Iya tadi ayah lagi bebasin ini nya. Coconya datang dia nangis, katanya mau dijodohin sama anak juragannya si Iya, Sirom. emang juga habis bagaimana ya? Lagian ini emang kagak setuju itu ngelihatnya. Oh, bocahnya kayak begitu. Makanya ini dia abur-aburan ini si Boyot. Oh, di sini rupanya ini. Aduh. Bener-bener Ini dia demennya sama si Coco, Bang, si Boyot. Ya, nggak mau, Be. Bisa kagak bisa, pokoknya mau kagak mau lu harus kawin sama juragan itu, anaknya itu, sama Ayo juragan Sirom. demennya sama Bang Coco, Be. Lah lu mah orang susah, rumahnya aja juga lihat aja tuh rumahnya tuh masih bagusan kayak kandang kambing kita daripada rumah dia. Bocahnya kayak begituan. Bagian yang penting orang kaya, lu bisa ngebahagiain apa sama anak gua kalau lu mau jadi laki anak gua? Hah? Hidupnya aja susah. Udah biarin. Udah bisa nggak bisa mau nggak mau harus kawin sama anak juragan Kirom. Pokoknya Be kalau Babe tetep maksa, ayo mendingan mati aja Be. Mendingan mati Be. Jangan dulu, jangan dulu, Ayo, Be. jangan dulu, jangan dulu. Jangan dulu, coba mari. Mendingan mati Be. Ayo mati aja. Mau. Neng, Neng. Jangan begitu, tenang. Jangan gitu, Neng. Gimana tuh, Bang? Nggak usah begitu. Anak kita udah demen sama dia itu. Gimana, Bang? Ya udah, kalau lu bener-bener suka masih cocok, kalau lu bener-bener demen masih cocok, udah babeh tikahin dah sekarang dah. Udah, udah, Bang, udah. Kali aja milik rezeki. Iya, udah gua tikahin dah. Nih, nyalo. Berarti ini si cocok sama si Boyot anak kita semata wayang. Iya. Namanya cintanya cinta nekat. Iya, nekat.